ДахӀачу бӀешерийн юккъехь Совет Ӏедало хьийзийна шайн дайх хьахийра дукха хан йоцуш Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Грозный телехьожаллин сюжетехь цо дийцира шен деден вежаршна тӀаьхьабовларх, ткъа царех Сулим цӀе ерг набахте хьажийнера, бусалба дин Ӏамош хиларна аьлла. Оццу юкъана дуьйцуш лаьтташехь, Кадыровс тоьшалле кхойкху мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Алханов Руслан. Цо тӀечӀагӀдо. ХӀокху дай дона, Ӏедал балахь хилла дона, НКВД дона, начальник ведомства хилла шу дона. ХӀокху ларбеш дона. Министран деда халкъан чоьхьарчу гӀуллакхийн комиссариатехь НКВД гӀуллакх кхочушдина ву. Масех шо хьалха Соьлжа-ГӀалара шен белхан кабинет чохь Оьрсийчоьнан телеканалан журналистана гойту Алхановс ерриг Оьрсийчоьнан къаьсттина комиссин ВЧК куьйгалхочун Дзержинский Феликсан барзан воркъ диллина бюст. Министро дуьйцу, ша балха тӀехь кхуьучу заманчохь цхьана кабинет чуьра вукху белхан меттиге шеца цуьнан бюст лелийна хиларх. Цул совнах Алхановн белхан стоьла тӀехь го Москварчу хьешан Совет Ӏедална баьччан Сталин Иосифан бюст. Цецваьллачу корреспонденто хотту цуьнга: «Хьо нохчо ма ву, хьан стоьла тӀехь хӀара тайпаниг муха ю?» Жоп лучу метта хьаставаларца журналист марволу Алхановс. Ну, вы же чеченец, как у вас на столе? Ткъа хӀинца Алхановн биографех Кадыровс ма-дарра дийцарца кхеташ ду, 1944-чу шарахь Юккъерчу Азин нохчийн махка баьхначу нахе стен бу цунна сила чӀогӀа безам. Ала догӀу, дуьххьара дац Кадыровс шен гергарчу нехан халчу кхолламах дуьйцуш. Хетарехь, кхачам боллуш шегахь тахана долчу хьолах воккхаве новкъарло йо цунна оцу темано. Схьахетарехь, дерриг а ду Оьрсийчоьнан Федерацин субъектан куьйгалхочун оьшуш мел дерг: Ӏедал, ахча, фонтанаш, акхарой кертахь йолу яккхий гӀишлош, шен куьйга кӀел болчеран ларам, цунна реза болу тешаме бахархой, цхьа кӀеззиг тила нах юкъара баьхчахьана. Республикехь, цул арахьа пайда мел хуьлучу даржашкахь дӀатарбина бу цунна дуккха а гергарнаш, доттагӀий, цхьаьнадешнаш, юьртахой. Делахь а ницкъ бац зама юхаялийна, Ӏедало ницкъ бина шен нахана таханлерчу дийнан токхо яла. Хила тарло цундела Кадыров оьгӀаз а оьхуш, латкъам беш, ма-дарра аьлча, ша шега: «Муха? Сан гергара нах маьрша баха а, дин лело лаарна бала хьегна бу. Ткъа цхьаболчийн гергара нах, цуьнан накъостий, цӀийнан берш даим буьзна, тӀехь когахь долуш, йогӀучу кабинеташ чохь хевшина Ӏийна бу». Билгалдаккхар. Алханов Руслан вина Нохч-ГӀалгӀайн Республикерчу ЦӀонтарахь 1962-чу шарахь. Географин факультет чекхъяьккхина цо. Цул тӀаьхьа ОМОНе хӀоьттина. 1990-чу шарахь республикел арахьа вара иза, Дудаев Джовхаран куьйга кӀел йоцчу Оьрсийчуьрчу нохчийн МВД олучу структурехь болх беш. 1999-чу шарахь муфтин, Нохчийчоьнан куьйгалхо хӀоьттинчу Кадыров Ахьмадан хадархойн куьйгалле веара иза. 2004-чу шеран юьххьехь МВД-н гӀовс хӀоттийра иза. Дукха хан ялале чоьхьарчу гӀуллакхийн министр хилира цунах. Тахана оцун урхаллехь ву иза. Дождь телеканалан информацица, Алхановн хӀусамнана Тамара Борисовна ГӀалгӀайчоьнан экс-президент бахарехь гӀалгӀа ю, Москвахь ехаш ю аьлла дӀаязйина ю. Цуьнан, церан кхаа кӀентан долахь ю «Ближняя дача» волчу элитан нах бехачу комплексера ши петар. НКВД-н, цунах терчу кхечу органашкахь белхаш бина гергарнаш болуш цхьа министр Алханов хилла ца Ӏа. Ехначу заманахь хилла нохчашлахь оцу тайпа, нагахь санна шайн карахь герз хилча, шаьш лаьттана дай хета нах. Маршо радиона 2015-чу шарахь еллачу интервьюхь халкъан артист йолчу Багалова Зулайс дагалоьцура ша кхиазхо йолчу хенахь шена йийцина цхьа истори. ТӀеман шерашкахь дара иза. 1941-чу, 45-чу шерашкахь хилла сийлахь даймехкан тӀом. Вай махка тӀом кхочу заманчохь набахтешкахь латтош зударий цхьаьна хиллера. Суна дийцира доьзалерчу шина зудаберан тӀехь нохчийн милцоша лелийначу гӀелонех. Суна диц ца ло иза. Цхьа гӀемет хӀоьттина зуда а хиллера оцу набахтехь, иза бехке йинера, цуьнан кӀант немцошна уьйнаш хилла ву аьлла. Шен кӀентан кӀантаца цхьаьна лаьцна хиллера иза. Цхьана дийнахь хи йистехь тоьпаш тоьхна хиллера оцу зудчунна а, беранна а. НКВД-хь болх беш хиллачу нохчаша динера иза. Церан тӀаьхьено а лелош хир ду-кх тахана иза, цуьнан ойла йо ас, дагалоьцу Багаловас. Бакъду, масех шо хьалха тешар а вацара, цхьана нохчочо дозалла дийр ду НКВД-хь болх бина шен дайх аьлла, боху Кавказ.Реалиига Веданарчу хьехархочо Дадаева Санета. Цуьнан дехарца цӀе хийцина ю оха. Оцу эвлара вара 30-чу шерашкахь Нохчийчохь уггар гоьваьлла хилла чекист Ушаев Мазлакх. Шен куьйгашца кхел йоцуш иттаннаш нах байина ву иза. Со цкъа а кхетар яц, дай-наной Сталин махках баьхча, жимма а кхетам чохь волу стаг тахана мохь тоьхна дозалла дийр ду, шен дай НКВД могӀаршкахь хилла бу бохуш. Цхьа агӀор неӀалт кхайкхадо вай Сталинна, оцу юкъа йолу дозаллаш а до цуьнан заманахь нах бойуш лаьтта шайн дайх. Дохко-бовларна оьхьа-Ӏаьржа хуьлучу метта царех турпалхой беш бу цара. Таханлерчу вай адамийн кортошкахь декъа цхьа кегаре ду-кх, боху хьехархочо. Кадыровс неӀалт кхайкхадо Сталин, амма хӀумма а цул тӀаьхьа вуьйш вац аьлла билгалдаьккхира Кавказ.Реалина еллачу интервьюхь Нохчийчохь нах лецарх, царна тӀехь Ӏазап латторах даржочу Ӏадат Telegram-каналан авторша. Кадыровн режимна дуьхьал шайна хетарг диллина дӀаолуш болчу нахана даймахкахь кхерам лаьттина ца Ӏаш, дозанал арахьа а бу кхерам. Кадыровн методаш гучуйохуш дукха хан йоццуш даьржина дийцинчух ду 30 шо долчу Тепсуркаев Салмана тӀехь лелийнарг.